Спорт халықты яқшыртуға ғына түгіл, ә тұрмышта оңыштар яуларға ла ярдам итәте біддің тапшырыудың герои спорт ветераны Амир Исхақулы Даминов. 2016 елдің 1 декабрінді Амир Исхақулы хикен яшлік юбилейін білделені. Хүрмәтлі яшінде болуға қарамастан, ол әлі болға әудім, дәртлі, һәм көңілі менен яш болып қалы. Спортқа ол бар ғұмырын бағышлай, әмі баласа қиял башқа бола. Қызық вақыт енді ол, бәлкі вақытта. Тіге бір рет келілер көкіліне театр, неге Юмашыда бардық. Онда мәрке болды енді, тоже колоннар болып ерділер. Мен тоже метам, о, болды еш, мотор еш, кішілеріне дейтіп, көлдіріп ертірге, мен тоже шылайтырп, олам зор өш кәстеп шылайтырп, колон болып кетірге ойлаған ем, келіп шықмады енді, кеттем, спорт біле дейтіп. Елдар өту менен Амир Исхақулы бір тапқырда өкінмей бұл елді хайлауына. Спорт менен нықлап қадықыны онда мәктеп елдарында тә оңыштар яулаға астыуа. 1953 елғы спартакиадылы ол 100 метрға үгіруді һәм бейкілікке хекеруді екенсі орыналы. Шул сақтан алып нықлап спорт менен шығылына башлай ол. Еңіл болмаған тұрмыш та бәлге сынықтырғандыр. 1943 елді оның атағы хұғышта хәләк бола. Сабира Ирис қыды 4 баланы яңғыды өттірі. Ғайлә Көгәртсен районы Юмағжа ауылында яшай. Оған вақытта спорт біле неттен заниматься етеймінде. Легкоатлетика, в основном гимнастика. Ұзақтан за район выступал, ездил. Вот наша команда Юмаинского заняла 3-е место среди сельских, ну, сельских школ, то есть районов. И шунда мен решил занимался менде, в основном спортом гимнастика, специализация была. Ну, она была, что легкоатлетика, тяжелоатлетика, штанга инде. Вот. За техникум га. Выступал на соревнованиях на спартакиаде в честь техникума и по гимнастике, и не да, и по тяжелоатлетике. Оқудан ғой юнелтмә бойынса ол Күміртау строй тіресі екенсі төделеш идаралығында спорт инструкторы болып ішін башлай. Менің ішіне Городская газета да отмечайтілер, и пленумда әйтілер вот только Судовада, производство гимнастика Олбара, Олбаралар. Бірде да бітен жоқ. За большой трибуны Этельринде. Основно произведен гимнастика, само собой, а завтра надо же команда спортивная выступать на городские соревнования. Она была для теля жирга, общий язык то враг, я говорю, строитель дарбля. Но шалар олар меня поддержает, не тып, шалар олар бля, общий язык то враг, ну, призовые места ола вошла до Инды. И кейл шлеп, Озақтан школа-интернат ашылар Күміртауда, номер 2. Озақтан Юрий Гагарин есімі берділер енді. Завгар оны көрді да, мені как-то она білген, наверное, попросил неге, давай школаға көш дейп. Школаға көштім де интернатқа, онда 4 ел шылады менді. Тоже онда ертеншек саған жердегі бара тұрған ем. Утренний гимнастик Олбара, старших классных Ларбеля, Оларна Маля Уткер Геш, младших класс Ларбеля Уткера вошла до Минде, младших класс Ларбеля Уткерден. И самый интересный Вахтлар, мин до торса снимает театр Ганни в Шниле, Олар Мия Кораб, Олар тоже снимает Вашлар. Там Кышкины, хоть любой Вахтта, Корабля не теп. Сам великий младших классов Валлар тоже ораб, тоже дети вошла на ринде. Озактан уже Валлар, Эйтелярий Берев, служил в морфлоте, северный флот. -то. Вот как-то сухо тышип, тыштык тады, как-то это получилось. -то. Шундады именно, если мы нашел нине подготовку до спортивной мясенды, Мұнығыла не бұжыбы, вот, еттенді суықта теймеді де, и вот қазір до сих пор де ерімді есен салу дейбі. Ну, шылай, онда тоже кереге между классами соревнований көрі тұрғаны ем, городские соревнования өткөрі тұрғаны ем,
уже она тоже призовые места алып жүрдік. Городской каток бізде интернетте біз өзіме заливай айтып отырғаны ек. Городской югалы, а біз бірінші заливай айтып, балалар рахатланып, хоккей с мячом уйнап берділәр, конькилер біле ерділер, шулай тұрып, олар занятыр болды. Интернаттан 35 жыл хақлы ялға сыққансы Әмір Исхақұлы тау механика техникумында әшілей. Үш осырында ол баскетболсыларды, саңғысыларды, ауыр атлетика спортсыларын әдірлей. Ортабан олар спорт елін хайлап, зор ұңыштарға үлгешкен әмінді қазір өздәрі чемпиондар тәрбиелей. Юбилей күнінде барығнанда ол байта құтлаудар қабыл еті. Достар арағында ла білдәлі кешілер байтақ. Бұл етепті медицина фәндәрі докторы профессор Венер Сахаудинов һәм башқалар. Горын сегін күн башлағаш мен интернаттан жа көстен орын техникумына. Онда Морсин деген шыл Петр Кузьмич. Мені нетті дневное отделение ашканарге. Шын мен онда көстем. Шын көстеп, онда шыл башламында спортзал югое. Дворецта е спортзал, онда еріп, стадионға барып. Онда нетті башлам заниматься балларына облиха етіп. И баллар с удовольствием. Студентлар или с удовольствием ездили в секцию. И группа для соревнований была отрывана, он да, тоже с удовольствием ездили, соревновались между группами. Прям отбои югые. И он вот, Манаев Рауль Дегенщик, или он биатлон для занимается, это первый заряд манда выполняет конье. Озақта политехнический институтқа кіріп, онда мастер спорта биатлон болды, и остался неде политехнический институтта шілерге на хабер физбоспитание. И шында Озақтан начал өзі тренировать сборной юношей Пермской области. Ну, вот шылай. На Куплярова, да. Ну, например, біздің баскетбольная команда город-то вообще сильный его. Озақтан біз среди техникумов Башкирии выступает деп, зону да выиграет деп, потом финалда бірінші орын алдық. Онда финалда кірге кереге всего уақытта 76, по-моему, техникум болды. Шын біз зонада, біздің зонада, мына Салаватский, Салават, Стертамак, біз онда команда арасынан кетіп, жеңіп, финалға әлік дегенде кеттік. Вот финалда уже біз бірінші орын алдық. Когда я учился в Кумертауском горном колледже, уроки физкультуры у нас преподавал Доминов Амир Исхакович. У него был свой подход к урокам. Уроки его были интересны, то есть все уроки физкультуры я посещал с удовольствием. Когда в городе встречаемся, всегда здороваемся, общаемся. Он мне всегда желает успеха там, на тренировках, на соревнованиях. Ну, очень хороший, отзывчивый, добрый, ответственный человек. Әмір Исхақұлының ғайлы архивында байтақ материалдар, бұнда фотоғыраттар, почет грамоталар, әм вақыт өту менен харғайы барған газет биттәрі. Үш башлау менен көп елдар Әмір Исхақұлы үшсі хабарсы бола. Спорт рубрикаһында ол қаланың спорт тұрмышы, оқу йұрттарында барған саралар тұрағында яда. Ол вақытта нықлы командалар бола деп хатырлай ол. Оның оқушылары түрлі ярыштарда біріншіліктерді ала. Көмір сәнәғәте министрлігі өткерген ярыштарда көп тапқыр өзі судьялық алып бара. Әлігі күнді ГТО комплексін қайтаруды ла ыңғай хәл деп білдәләй тәжірибәле спортшы. Ну, ул ягы әйәт ул, потому что Олег тоже готов болды. Оның белә заниматься иттеләр как, оңа кирәк и лыжные гонки, и плавание. Мин принимает ГТО, не да, старый прутта. Мин по дамбы протягивал шнур, на шнур завязывал волейбольные камеры, чтобы в сторону. Вот 25 сюда, 25 тегенде. Вот официально выполняли норму ГТО. Что не так просто был сантеге. Уже плавание сдал дегенщикли. Вот в Шанхуре ковиши сдавает тент по-настоящему ГТО. Даже меня наградили значком газеты «Комсомольская правда». Значит, ларгиды, что мин действительно
поднимал, ребята завали готов нормально. Техникумда үзе оқыған осырда болашақ физик культура оқытушыларын түрлі яқлап нықлы әзірлей дәрте әңгімесі бед. Шлойда қатмарлы болғалы, спорт гимнастика ең яратқан юнеліш болып қала. Бұға ол үзе болашақтан үйрені. Турник орамдайы, теге бұрысы орамдайы. Онда шлай, өзім просто не де башлады заниматься етіп. Турникта не теп, сальтылар ясап, не теп, бросида. Шан, неге завайтерге барған в суд техникумда. Олар көрсетілер нәрсе, мен раз-раз шутия нетті, ішедім. Олар оқтарылар қойдан нетті, а кто басын ұшын бетім. Вот так сам. Шулай өзінің хекен яшындәлі Әмір Исхақұлы Даминов яштарға үлгі болырлық дәртлі әм көңілі мінен яш қала. Бұның сәрі ябай дей ол. Тек барығы спорт мінен шығырләнуғына түгіл, ә асық көңілі әм барығынала иқтирамлы, изгі үрәклі болырға кәрәк дей ол. Халел Ефеті Зинаиды Матвеевнамнан олар екі ұл өфтірәлер. Екі ұл да медицина юлын хайлай. Өкініске қаршы, тұрмышта ғынаулар ұсырап тұра. Шулай Әмір Исхақұлының қатыны көп елдар елек фажиғалі хәләк бола. Өткен елі үлген ұлы ла бұл дүнянан кетіп бара. Бұларды әлбетті Әмір ағай ауыр кесірі, әмі ешерге кәрек. Бұш уақыттарында ол хұнарға, балыққа үйірі, китап, газет, журналдар ұқырға ерата, қызметтәштәрімнен аралашып тұра. Шулай көптен түгіл Тау колледжында оның құрметіне юбилей кеселі ойыштырыла. 20 ел өтті, 20 ел, ету біздің мені ұнатмайлар. Мұна юбилей неттілер, провели концерт ясап, теге 50 ел тамалы забеткен балалар келілер, поздравления. Ну, приятно, зақтан телефон, то городской, то мобильный, поздравляет біттілер. Это очень приятно, конечно, шла это. Нет, конечно, опять настроение поднимает, опять я шарап китасым. Біз де өз сиратымызда юбилярға, исәнлік-саулық, яқындарының изгілігін көріп, ұзын-ұзақ яшауын тілейбіз.